Maremu Soninko xa, salam alaikum. Xibaarun pawu gi mugundini xa yi haga gilli xa da Radio Jowolo Sare. Xibaaru Soninkan xanne. Xibaaru deppu be o gi mugundini xa yi gilli o ga xibaaru njappana xa da ti noxu be ken ni gilli tangandanu be no ga sigi do gilli ke be ga ni hanxore ke korosinden ŋa. I kata gilli hure ragana xadi a ga ɲi gilli a ga telle xadi muxuntan dagayen ŋa gilli ke be ga ni Europe ya. Yo ken caxu dangani kuna i ga da hure ke raga kuna i da ɲi ke be ga katta 33 ku ɲa ɲi ken pure noxondi i ga munda na muxuntan daga. Yo kun 33 kuna i su ni gilli ke be ga ni Afrique sare de muɲani. Yo kun ga ni fonnan xayu kuna. Yo i dimman ke be i ga di raga kuna yilli sagandini i da bansu yillandi katta gilli gino xube ga ni girranŋa. I da bangandi kuna nanti mi ga di haqilen toxo gilli jinxanne ke, ke be ga katta Afrique sare de munŋa i ga tele toxo jindi i ken taxa ɲana mi ga kata i haqilen toxo moxo be gan xawanta kudo fonnan xayunŋa i ga toxi jamanun di i na golɲayi. Kibi o na jokke do gilli xibaaru benu go maxa yere. Yo xibaaru benu go maxa yere ke be ga katta gilli réseaux sociaux kamma kuna i kata sehene moxo sirinŋa gilli ke be ga katta gilli Ali Wul Bakar yo ke be ga katta gilli toro be ga kamma ke be ga ni gilli kason kanŋa. Yo ken caxu dangani kuna ancien ministre ŋa a ga ni Cheikh Ahmed Wul Zahafa a kata sehene ken kamma moxo sirinŋa gilli ke be ga katta mantoro be ga ɲini gilli ke be ga ni kasoranko ŋa ken ni fayi gan xabana hadamaren maxo ŋa na korosi moxo be gan xabanta. Ibi o na jokki do xibaarun ŋa a ken be ga ni gilli Wul Zahaf a kata sehene a kamma moxo sirinŋa na a bututi gilli i ga mantoro be saxa gilli kasoranko ŋa magarini gilli i be ga ni Ali Wul Bakar yo gilli mantoro be ga kamma kasondi yo a ti ken ni fayi kuna a ma xawa in xawa na hadamaren maxo ŋa na tanga na hadamaren maxo haqe xa korosi moxo be gan xabanta. Yo ken caxu dangani kuna i butu di digamen ŋa moxo sirinŋa a ken caxu dangani kuna réseaux sociaux kamma kuna i wayi i bansuwa a konno ti moxo gilli ke be ga katta i ga kasoranko ŋa i ga bire moxo be ke waxatiya. Ay ke bi o na jokki do gilli xibaaru deppu benu go maxa yere. Yo o tegana gilli noxu be ga ni Dar Naima yi a do gilli Tayaret ma gilli noxu be ga ni Madrid ya. Yo kun taxano ŋa kuna i kata wunu katta gilli ke be ga ni korosindano ŋa a ga ni naxani sitinto ŋa i gan xaba ni haqilen toxiya moxo be ni dema gilli ke be ga katta i ga sécurité n kitta moxo be bawni i da bangandi nanti ga noxu be i kanun to ɲani hay i kanun noxo ŋa i no sante nanti gilli sécurité ŋi ya. Yo ken caxu dangani kuna i wa gango ŋa la katta gilli jamane ŋa a do torano ŋa i ni haqilen toxiya moxo sirinŋa bawni ke waxati i kanun to ɲani gilli ke be ga ni tanganden kara ŋa i wa i kanna moxo sirinŋa bawni gilli golli buruɲaŋano ŋa ke waxati ya i sage rono mi kanun noxo ɲadi gilli noxu be ga ni Dar Naim Tayaret ya. Kuncu ni i ti i ga ke waxati be i do ga sehene gilli i wa munda tore maxa a ni haqilen toxiya gilli ke be ga ni kurosinden kara ŋa a do tanganden ŋa kudu i na kata kisini gilli ke be ga ni golli buruɲaŋano ŋa. Wani xibaaru deppu benu o ga di kitani mugundi xay a ga gilli xa da Radio Jowol Sare i be ga ni xibaarun kinna xay Mama Jara o watni xa da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kunu fi amanillah.